Nagkakaaribuso dagiti agarup 30 nga estudyante iti Marcos National High School iti Marcos Ilocos Norte gapo iti may pagarup apan nakasanib dagitoy iti dakes nga espiritu kalpasan anay sayangkat ti maysa a misa. Sigon dagiti agpapaay iti nadakamat a pagadalan ket may pagarup a nagatumtumba dagiti estudyante a nagatendar rason a naitarayda iti Marcos District Hospital. Kalpasan daytoy a pasamak ket sigudbet a nagturong ni DepEd Superintendent iti Ilocos Norte ani Mrs. Vilma Eda pakairamanan ni Mayor Antonio Mariano iti Marcos tapno ti kasta ket amwen ken imbestigarenda iti nasao a pasamak. Sigudmet ano suspenso ti klase iti nadakamat a pagadalan ken santulag subli ti klase intun Lunes isiyang katmet dagiti naduma-duma sekta ti ritual iti Marcos National High School tapno ti kasta ket mabugtak dagiti may pagarup a dakes nga espiritu. Naamuan nga agpapada amin tin sawsawang dagiti may pagarup a Nasaniban. Yesterday afternoon at 2:30, adali mga nag-seizure. With this, muna din may sa, di ko naghihinaw da siguro, 5 na there are 5 are yelling, and we place it to J. Simbaan. And the awamit pa niya po bikidi. Then afterwards, addan ng misa with the prayer warriors of the Simbaan na pagkalma gana iti nalpas tayo di misa. Then we asked Father Vic we will conduct a mass here at 8 o'clock. Tata. Then after the mass, nagpawaris kami kadagiti ito'y kukwarto. Ket tatemesan, may madamdam agsasarunudan sa misa. Lalaki, babae, di may pamuti arayaten min. So nagtaraya ka na po mayor. Then, yung Apo Mayor, with his quick response, na itulad namin nga Loganti Municipio to help ferry the victims to the rural health unit, the hospital, and to the church. Yan ganat nagkalkalma, ijayan. Amo yung adda kayo mitatay nga nakaimatang. Kumusta rin tatang, sir? Jaka mo tadag jarad dumakit na yawid damitin. Ngem tay na oding kuket adapel di simban tatay. Ngem jaka mo no na digitin na oding pada tayo nga taga media awan tatayen. Mano daanin na talaga sir. In total na. Balin nga victims. As tilang may account ko latatay nga adaamin nga dito yung nagitin nag-seizure nga talagang nagwalwalan ket 21. Kaya dagijira duma na pagawid min jak pa na account dagijay ngem I already have
I told all these teachers to account sino talaga digitay nag-faint ken the total students nga na victim. We decided with the mayor to suspend the classes until Friday, and we'll be back on Monday to do what the elements are asking. Tana sa awan magtidagis na no aramidin medyo ritual nga the ritual da nga kakali kagumanda. They are demanding nga DJ balay din na dalapos pasukatanda nga maaladan. Then tay gagangayon nga offer kami DJ katakwad agatan kami katakwad. Balay ko na apo principal. What do you mean by that balay? Di nga min nagbalayan ta ko na dagiti mangmangga nga nadalapos. Idi kendati lumboy dito nga natulid nga nabayag nga kwan. Isukan idi natulid siguro DJ lumboy nga mununan makarda ka DJ mangmangga. Ket DJ nga mangmangga nadalapos dito building. Ket ritual kami DJ ko. Sukatan niyo, sir. Actually, with the help of the mayor, damit isukat mi nga kwan. Mangga. Mangga ken lomboy. Estudyante ko. Umadayo kayo dito. May dapan lagi tulong akas na imatangan nyo tatay po nga iti balik ti parte ti media. Kaya hindi kiti apo nga po pulis ti panaki minayat dang tumultulong agi tartaray katigi estudyante iti jay hospital and then hospital to the ito church ket pagmanak launay katakwada ken dagiti empleados ti munisipios na timultulon ta kinapunwana adu ti may timulong nag-assist ka digi nga ananak ket digi aglaing tatay so digi no may deliver nga may luganda nga mapan may tulnog ka digi ti pagtatay nga na ay DJ kano masuktan DJ mula nga dadalapos da nga kada iti panagpatakder da kada iti new building ti eskwela nga apo mangga kenda ti tayo na ti lumboy digi ti demanda apo Matupan niya ako. akit siguro ta damo di kita lumboy ken kita mangmangga na po Nagkidawan yung pag-ibig. provide di kita do mga quality teachers dito ken nagkidaw kami ken Apo Chodoro ni GM ni Jan Apo GM Chodoro Jan Chodoro ti lumboy ta iso ti kami provide ta ticket pagyamanak king kuana ta pinatgan na mala deket dawat ni Until Friday. iso ti na pagnonomong kami apo ta dete no mabalila ko kasla dete adanto ritual na ta uray no siguro pag-resumen tayo ti klase no biga sigurado nga ko di umay no umapay ti umay no pay so nagtulagan mi kini principal nga i-cancel talataging gana ito no biyernes taramidin tati nagijay ritual nga dapat nga ramidin tayo dito. Di man tayo gini kwada jay
may transfer da jay katahanda mo ulat nga mapagtal na ata di jay agiriyaw da kadakwa kat na da kat this is not a medical problem already ko na da so ngayon transfer me ida to simbahan di so di jay na ano aping ako na isang na i-transfer dati simbahan isong arti kuha po ta lanak da kayo saksi kayo nakadakada kayo no ang amang panaknak kadijay nga napasamak tutpud no kita wala kas kadigitay baka digitay araramit ti nagkakaon ang ano dadete map pagpaanatay agpatayo ti balay dadete makunang pagpatpadara kada uno mga atang kada baka kailangan pa lakas di apong amin so nga dakadakwadan no di agpatpadayo agpatakder ti balay ket aramidan na panda Ni Ed Kaling ano taga. adakadi mahahayran ket no ada ket apay tidasan Ed Kaluwag. Daw matingti prayer. tila malamo Gusto mong manawagan sa mga gustong ano tumulong. Just get sir. itatati maramat tata nga kumata itata nga oras ko alas 3 ay nandani alas 3 ang kakabsat ada digiti religious sectors nga umay meeting tata tamnon ti kasta ramidum mi digiti dapat nga maramat ay maramit kada ito nga no mawarisan no anadta malana no anadta agit di income to pagtutulagan no anyan to manti may tulong ti no Ni Jesus sa pigsa, pandakabaling kinara ni Kristo. There is power, wonder-working power in the blood of the Lamb. There is power, wonder-working power in the precious blood of the Lamb. There is power. Hantay nga maibaga no anya nga talaga although ado dagitoy ag rumrumwar nga mabaling nga gapona daytoy ta kastipit nang gagtaitay nga inistorya ni apo principal nang rugi pa lang di July 3 nang rugi nga agkulkulaps dagiti ubing aging gang de giant ag seizure da kan agririaw da masapol ti dagiti experts nga mangkita kanya kaming haan ko nga mabalin nga maibaga although amo tayo nga ado nga factors like data rumrumar nga dagiti na displays nga haan nga makikita which is mamati tayo mat no maminsan mga dakas nga patsyen tayo no dumata ado mati cases nga kastan nga madamdamag tayo kaya mais-istorya nang rona dagiti bakit kadalalakay. And then we look into the possibility of it may be psychological and then it may be deti kapudot ti tiyempo kasi ado mo tilog lugar nga mapaspasamak tayo proven met data nga may nga gapuna kat detoy napudot at tiyempo or panagbaliw-baliw ti tiyempo abrupt ka panagbaliw-baliw ti tiyempo kat ada epekto na iti tattao ng rona kadagiti ubing nga masiknan so hantay nga maibaga so far no, itata as I said we need experts to help us really determine no ana talaga ti gapuna daytoy although ang kaibagbaga nga hantay nga mamati ti ore anya man actually ore ana nga ano dita ket hambang dakas ka patsyen tayo kan arami din tayo dagiti ibagbagada tano isot makatulong ka dagiti ubing apay ket nga saan So that example expert ma. Hantay yung ibaga, we will help. Seek help from professionals, experts. Nang rona no agtulduloy dito sapay ta agsardengan. Masapol nga tumulong tayo met nga mang suporta ka dagiti ubing. Dikit kitaan tayo ket pagsayatan ni giti ubing kaslamat ti gagem ti munisipyo babaan ken ni Apo Mayor ken ni principal dito nga eskwela. We will help. Kasano nga baka mabutingan dagiti ubing nga may dili eskwela. Naturally at the dayjay isong isupay ti maysa nga imayak ita makisarita iti eskwela ken ni Apo Mayor no kasano nga
mapagtitinulungan nga mai-debrief lagi niya ubing, debriefing ko na dano kwa. Masapol nga mai-debrief da psychological ano detoy kat nga napintas nga mabaybay anda. They will need guidance. Okay. So, amenable kayo ma'am ka DJ na pagtulagan tayo mo na gundaway, TLGU, kaya po principal When actually ti power ti pinaka-suspend ti classes kat adda ti local government unit adda kanya apo mayor so nga no anati decision da iso da mati makakita nga talaga no anat pagsayaatan dagitoy constituents ti iling nga Marcos. So respetaran tayo can we give support to that. Ma'am, the cases nga kastuyan previously, kanin encounter yo. Awan mo ti Ilocos Norte so far. Adalang experience mi idi na minsan nga arwan eeng awan kam dito ada kam nila Union. But idi dinig out mi na talaga at gapuna there was something happening between and among the GJ athletes. Something like adda apa-apa da. Isot na mo nga nayan DJ nagsasarunod nga nagkisiw. Ngim na imatangan mi nga talaga, ngamin ma'am nga dagiti amin nga nagkisiw may sa saw-saw enda. Mm. O katandam uwan, DJ na pinerde yun ti pagtaingan mi, pinerde yun ti balay mi. Well, hamot nga daytay ko data. Hangkot nga ibaga nga sa siyak mamati akmot ti kakasta nga possible dadamot instances and in the past nga mangibaga nga dagitoy talaga mapaspasama.